you've been on my mind. I grow fonder every day, lose myself in time. Just thinking about your face, God only knows. You're the only one that I want. I don't know why I'm scared, 'cause I've been here before. Every feeling, every word, I've imagined it all. You never know if you never try to forgive your past and simply be mine. Frábær, flott. Bara, mér finnst það bara rosa spennandi, sko. Mér finnst hérna rosa góð tilfinning í þessu hjá þér. Takk. Og hérna, það sem mér fannst svolítið skemmtilegt var hérna hvað þetta kom frá réttum stað, frá hjartanu, skilur. Mér finnst það náttúrulega, það er það sem að skiptir öllu máli, sko. Þess að þá nærðu til fólksins og ég get kennt þér það. Já, ég sko, eftir að Svala snúið sem við, mér fannst þetta svona, já, ég vissi að Svala myndi snúið sem við, þannig að þessi rödd einstök og ég veit ekki af hverju, ég fannst ekki að geta mist tækifærið og eftir að búin að fara upp á alla háunótinnar og eitthvað. Og þetta var ótrúlega fallegt í það, alveg virkilega fallegt og þetta var tóna sem ég næði ekki einu svona upp í. Kannski getur þú kennt mér eitthvað, er það ekki eitthvað? Já, bara vá, ég misst úr rosaleg, bara gæsa húð. Þú veist alveg með rosalegan hæfileika. Ég myndi bara að vera heiður fyrir mig að hafa því liðinu mínu. Ég finnst þú æðisleg. Bara vá, vá, vá. Vá, vá, vá. Æðisleg. Mér langar mjög mikið að fá því í mitt lið út því að það er... Ég vissi alveg, ég myndi snúa mér við sko alveg frá svona fyrstu setningunni. Mér langaði samt að bíða svona, til öryggis. En það er hérna rytminn í sko hendingunum, undir lokin á hendingunum, sem að vísar í sko bara popstjörnu. Já, heldur sig bara númer 1, 2 og 3, hún getur... Það er að syngja endalaust af gömlum lögum með þeim eða að syngja svona framtíða lögin með mér. Með mér líka. Veitu, eru stíllort að gera gömul lög? Við erum að gera glæn í lög, sko. Ég er bara að syngja ný lög, sko. Ég er að klára plötu, sko, með vantar, þú veist, hérna, duet, sko. Bara, þú veist, bara ég er í stúdíónu núna, sko. Jæja, fjóri stólar. Þitt er valið. Ég ætla að velja Svölu. Bara, ég láta ekki fyrir að vinna þetta. Bara, meysa. Bara, æðislega.